uçmasına izin veremeyiz. Olamaz, hayır. Sen öyle san. Arabasına bindiği zaman parmaklıklar gitmişti. Hayır, dur. Güzel araba ama yerinde olsam üstü açık bir model alırdım. Pandomim tiyatro grubunda bir oyuncu ve o otobüsün peşinde. Nereye gidiyor? Bu şeyi durdurmalıyız. Sıra frenleri alsın. Ne freni? Fena değil. Sonuçta görünmez araba. Tabii hayatlarını kurtardığımızı söylesek inanmazlar. Yine kaçtı işte. Ondan önce otobüse yetişmemiz lazım. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Neyse ki işe yarar insanlar tanıyorsun. Sıkı tutun. Bunu kendim de yapabilirdim. Ama biz kedi ve böcek takımıyız değil mi? Böcek ve kedi takımı diyecektin. Şimdi beni şuraya indir. Hazır ol. Akuma nerede acaba? Şapkasında. Nereden biliyorsun? Gizli yeteneklerim var da bu sefer bana güven. Dikkatini dağıtmalısın. Yakaladım. Fred? Mucizeleri al. Şüpheyi bana getir. Şapkasını al. Dikkat et. Yolcuları çıkarıp kurtarmalıyız. Patimin yardımını ister misin? Evet, koru beni. Çabuk ol, hadi. Otobüsü durdur. Uğur böceği neler olan? Aktörlerinizden birinde akuma var ve neden bilmiyorum ama ekibinize çok kızdı. Fred mi? İçeride kalın ve sakin olun. Biz bunu halledeceğiz. Uğur böceği. Bunu neden yaptığını biliyorum. Rolünü ondan çalmıştım ama benim yerime o oynayabilir. Artık önemli değil. Lütfen bizi kurtarın artık. Ne demek onun rolünü ben çaldım? Kendi kaybetti. Pek sayılmaz. Sana söylemem gereken bir şey var. Ha? Mucizesi artık çok yakınında. O yüzüğü al. Neden bu kadar kızdım bilmiyorum ama bana kalırsa kızım bilen bundan hoşlanmıyor. Sessiz ve ölümcül deyimine yepyeni bir anlam katıyor. Şanslı tılsım. Ayakkabı kutusu bu. Harika. Umarım onun içinde patlayan bir şeyler vardır. Elbette. Onu çok ama çok kızdırmamız gerekiyor. Tepesi atmalı. Sence yeterince kızgın değil mi zaten? Kara kedi sen insanları iyi kızdırırsın dediğimi yap. Hey! Çok doğru. Şunları bir alayım. Ha? Bir kutu, bir adet büyüteç, biraz ışık, işte ev yapımı projektör. Hey Fred, güzel poster, öyle değil mi? Ha? Kız kardeşime geliyordu. Koştura koş, doktorluklar ve gör. Kız kardeşimin çok eski arkadaşlarımız var. 20 yıllık arkadaşlar. Kız kardeşim
Evet. Unutma aynı anda tek bir şey canlandırabilir. Yani köşeye sıkıştık. İyi düşündün Uğur böceği. Görüşürüz canım. Valla Tamam. bir şey her zaman sevdiğimiz zaten. Tamam canım. Hadi. Bir bayramda şey mesaj at. Artık kötülük yapamayacaksın Akuma. Rahatsız etmek istedim ya. Kötülük gitsin hadi. Yakaladım. Hadi yok, ara. Güle güle küçük kelebek. O bir şey. Mucize